Ылтӑн пучах лагерьте ачасене шар кӑтартнӑ вожатӑй тӗлӗшпе пуҫланнӑ пуҫиллӗ ӗҫпе тӗпчевсене вӗҫленӗ. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. Аса илтеретӗп, чуна ҫӳҫентерекен тӗслӗх кӑҫал ҫулла Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Ылтӑн пучах лагерьте пулса иртнӗ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, июнӗн виҫҫӗмӗшӗнче 19-ти каччӑ вунӑ ҫулхи ачана питрен ҫутӑлтарса янӑ. Тепӗр икӗ эрнерен икӗ вожатӑя ырӑ мар ӗҫе явӑҫтарнӑ. Хайхискер вӗсене ачасенчен тӑрӑхлама ыйтнӑ. Ҫыраканскерсене коридора сӗтӗрсе тухма хушнӑ. Пӗр ачана ҫывӑнмалли пӳлӗме илсе кайса унта сивӗ шывпа саптарнӑ. Хӑй вара ҫакна йӑлт камера ҫине ӳкерсе илнӗ. Кун хыҫҫӑн видеоматериала интернета вырнаҫтарнӑ. Пӑтӑрмах тӗлӗшпе тӗпчев ӗҫӗсем нумаях пулмасть вӗҫленнӗ. 17 тата 18 ҫулхи вожатӑйсем ҫакнашкал ӗҫ-пуҫпа малтан урӑх хӑтланманнине кура вӗсене 700 тенкӗлӗх штраф панӑ. 19 ҫулхи пуҫтаха вара Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 106-мӗш статйипе айӑплаҫҫӗ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.